Mae rhai pobl yn gweud mae'r peth pwysicaf mewn bywyd yw education. Higher education. Ond beth yw education? A beth yw higher education? A beth yw bywyd? A beth yw pwysicaf? I ddarganfod yr ateb, dwi wedi dod i ysgol. Prifysgol. Prifysgol Ysgol Bangor i barhau a'n haith rownd ysgolion Cymru. Prifysgolion Cymru. Esyllt Ethni-Jones yn astudio Prifysgol Bangor. Mae Prifysgol Bangor yn llawn coridorau. Fel y coridor yma gafodd ei adeiladu ym 1999. Motherfucker! What the f*** is that? Why is it looking at me, Andy? Beatles! Na, ddim yr insects disgusting, gross, ond y Liverpool mop-top lads o Liverpool. Cyn i John Lennon cael ei saethu yn ei ben, oedd yn dod i Fangor i gyfarfod ar Maharishi. Ti ar y mynydd! Tune! Solid gold tune! Teilio yn y bathroom tra ma'n gaddo glaw. Mae Paul McCartney dal yn dod yma pob Pasg i hela pheasants a peasants, ond mond rai vegetarian. Yn y stafell yma, nath o Linda inventio sausages. Fun fact. Na, hwnna oedd y fun fact. Y thing am y Linda McCartney sausages. Dylse fi wedi gweud fun fact cyn y fun fact. Misleading script. Wasn't even that fun. Wi'n licio facts am whales. Humpback, blue, killer, sperm, ond dim narwhals. Bloody narwhals, pretend unicorns. Cafodd y prifysgol yma, Prifysgol Bangor, Bangor, a barely nowhere. Ei agor yn reiddiol gan chwarelwyr Penrhyn yn y 19th ganrif. How were a bunch of 19th century quarrymen meant to teach computers? School for idiots, man. Whoa, look at this massive organ. Tu nôl i fi, mae be maen nhw'n galw'n iconic building, adeilad y celfyddydau. Fan hyn mae'r llyfrgell. Shh! Ac hefyd y dderbynfa. Helo, Prifysgol Bangor! Mae celfyddydau yn golygu art, a mae art yn medru bod yn unrhyw beth. Paintings. That's all I got. Mae yna lot o artistiaid enwog yn dod o Ogledd Cymru. Siani Blewog James, Bedwyr Williams, f***ing Williams, Osian Candelas Williams, Carl Tango, the list goes on and on. I weld y gweddill, cerwch ar Wikipedia a mynd i'r search bar a teipio mewn North Wales. That's W-A-L-E-S, not W-H-A-L-E-S. Bloody narwhals. Ac wedyn arts neu artists neu Bangor neu Prifysgol. Dyna be mae ymchwilydd ni yn neud. Pontio, Pontio. Where for art thou, Pontio? Tu ôl I fi. Cafodd y cinema yn Pontio ei enwi ar ôl world famous film star Bryn Terfel. Ond tydi Bryn Terfel erioed di byw yn Bangor, erioed di bod I Bangor, ac yn bendant heb astudio yma. Pontio! Okay, let's get out of here. Abacus fy nghalon. A dyna ni, Prifysgol Bangor. Diddorol question mark? Ydych chi wedi dysgu unrhyw beth? Ydych chi wedi mwynhau? Ydych chi wedi wneud ffrindiau oes? Os mae ateb I unrhyw un o'r cwestiynau yma ydy odw glei, rhannwch y fideo yma. Os nad ydych chi wedi mwynhau, gwiliwch eto. Clockwork orange that shit into your stupid eyeballs. Dim ond wedyn ewch chi ddysgu I gari Bangor gymaint a dwi yn, ar ôl y bore miserable yma.